Bore da. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd ddiw da, trigarog a graslawn wyt ti, yn araf I ddigio ac yn llawn tosturi. Arglwydd ni'n dod o dy flaen di heddiw yn dy gydnabod di fel y brenin, fel y Meseia, fel yr un sydd wedi yn achub ni o farwolaeth I fywyd. Arglwydd ni diolch dy fod ti yn un sydd tu hwnt i'n dealltwriaeth ni'n llwyr. Ti gyda gair yn unig a lenwodd y ddeiar a'r nefoedd a phopeth sydd ynddi. A trwy o ti, dyn ni'n cael unrhyw anadl ac unrhyw gallu I ddod yn fyw o gwbl. Ac arglwydd, dyn ni'n plygu glin I ti bore yma fel ein brenin, fel y pen uwchlaw pob peth. Ac arglwydd, dyn ni'n diolch I ti dy fod ti yn un sydd tu hwnt i'n deall ni. Ni'n diolch nad ydyn ni'n addoli rhywbeth sydd wedi ei greu. Ni'n diolch nad ydyn ni'n addoli rhyw lwmpyn o bren neu metal neu rhyw syniadau gwirion ynglyn â arian a phŵer. Yn hytrach, dyn ni'n cael mynd yn syth at y ti, at y ffynhonell, at yr un sydd uwchlaw pob peth. Ac arglwydd, dy fod ti tu hwnt i'n deall ni, dy fod ti mor fawr, mor rymus, mor alluog, mor hyfryd a mor bir, bydde ddim hawl gyda ni ddod o dan ein stem neu nerth neu'n gallu'n hunain. Mae croeso I ni drwy dy fab Iesu Grist. Mae croeso I ni ddod at y ti trwy'r aberth unwaith am byth perffaith oedd ar y groes. Mae croeso I ddod at y ti. Ac arglwydd fel byddwn ni'n gweld yn ein darlleniad ni heddiw, mae croeso I ddod at y ti. Ti'n ein gwahodd ni ac yn ein tri ni yn dyner. Mwy na gall ni byth ddychmygu pan dyn ni'n yn crasio mewn o dy flaen di, ddim yn dilyn y protocols iawn, ddim yn dilyn y trefn iawn, yn inconvenience mawr, ond eto fel tad wrth ei blant arglwydd, rwy ti'n tosturio at ni. Rwy ti'n ymdrin â ni fel byddwn ni ddim yn disgwyl. Lot mwy hael na dyn ni'n heiddi. Ac arglwydd, diolch o galon yw ein gweddi ni heddiw. Ac arglwydd ni'n gweddio I ti I fod ar waith yn ein calonau ni heddiw, I fod yn tyrchu trwy arglwydd, yn dod ar pechodau i'r amlwg, fel bod ni'n gallu cyffesu nhw o dy flaen di, cael maddeuant pechodau am hynny. Arglwydd nertha ni yw ein gweddi, helpa ni I fod yn edrych ar ein calonau ni heddiw, a roi ar waith yr hyn rwy ti'n siarad wrthyn ni. Ni'n gweddi hyn yn enw sanctaidd Iesu Grist. Amen. Wel, mae Aron wedi bod yn mynd â ni drwy Marc. Ni wedi bod yn y cyfres Marc. Cyn yr haf, gafon ni brec. Mae cwpl wythnosau wedi bod pythefnos yn ôl oedd Aron yn mynd trwy diwedd Marc 2. Ni'n parhau, Marc 3, ni'n parhau yn Marc 3 adnod 20. So na I ddarllen ein darlleniad ni heddiw cyn mynd ymlaen I siarad gyda chi. Felly, ni'n darllen Marc penod 3 adnodau 20 I 35. Marc 3, 20 I 35. Marc 3, adnod 20. Daeth i'r tŷ, a dyma dyrfan ymgasglu unwaith eto, nes ei bod yn methu cymryd pryd o fwyd hyd yn oed. A phan glywodd ei deulu, aethant allan i'w atalef, oherwydd dweud yr oeddent, y mae wedi colli arno ei hun. Ar ysgrifenyddion hefyd oedd wedi dod I lawr o Jerusalem, yr oeddent hwythau'n dweud, y mae Belsebub ynddo, a drwy pennaeth y cythreiliaid y mae'n bwrw allan gythreiliaid. Galwodd hwy ato ac meddai wrthynt ar ddamhegion, pa fodd y gall Satan fwrw allan Satan? Os bydd teyrnas yn ymrannu yn ei erbyn ei hun, ni all y deyrnas honno sefyll. Ac os bydd tŷ yn ymrannu yn erbyn ei hun, ni all y tŷ hwnnw sefyll. Ac os yw Satan wedi codi yn erbyn ei hun ac ymrannu, ni all yntau sefyll, y mae ar ben arno. Eithir ni all neb mynd I mewn I dir un cryf ac ysbeilio I ddodrem, heb yn gyntaf rhwymo'r un cryf. Wedyn caiff ysbeilio I di ef. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, mae ddeir popeth I blant y ddeiar, eu pechodau
a'i cableddau, beth bynnag fyddent. Ond, pwy bynnag a gablen erbyn yr ysbryd glân, ni chaiff a ddeiant byth. Y mae'n euog o bechod tragwyddol. Dywedodd hyn oherwydd iddynt dweud, y mae ysbryd aflan ynddo. A daeth ei fam, ef a'i frodyr, a chan sefyll y tu allan, a hanfon asant ato i'w alw. Yr oedd tyrfan eistedd o'i amgylch, a meddant wrtho, dacw dy fam a throdyr, a chwiorydd y tu allan yn dy geisio. A tebod hwy, pwy yw fy mam am brodyr? A chan edrych ar y rhai oedd yn eistedd yn gylch o'i gwmpas, dywedodd, dyma fy mam am brodyr i. Pwy bynnag sy'n gwneud y wyllus Duw, a mae hwnnw'n frawd i mi, ac yn chwaer, ac yn fam. Wel, mae'r darlleniad yn dechrau yn Marc 3:20. Ond mae'n dilyn ymlaen yn naturiol o beth sy'n digwydd cynt adnodau blaenorol yn Marc 3 ac hefyd yn Marc 2. Dyn ni'n gweld Iesu yn gwneud beth mae Iesu yn gwneud. Mae'n iachau pobl, mae'n ateb cwestiynau ac mae'n galw disgyblion. Dwi'n gwybod os chi wedi bod i harbwr neu at jetty, fi ddim yn gwybod y terminoleg i gyd yn iawn, ond y darlun oedd yn fy mhen i oedd mae gennych chi gychod wedi clymu fyny ar yr ochr a wedyn mae rhyw llong yn mynd trwy'r canol. A drwy hynny wedyn, mae y tonau yn dod. Mae'r tonau tu ôl y cwch yn dod allan a maen nhw'n gwthio yn erbyn y cychod eraill. Ac oedd nhw'n bobio yn ychydig bach cynt, maen nhw'n cael eu taflu fyny a lawr dipyn mwy wrth i'r llong basio rhwng y canol. Mae'n achosi y cychod eraill i gyd i grynu. A dyma darlun sydd oedd yn ymhen i wrth ystyried hyn. Dydy Iesu ddim yn mynd allan o'i ffordd i wneud achosi trafferth neu achosi unrhyw ni ymateb iddo. Mae Iesu'n gwneud yr hyn mae o i fod i wneud. Mae'n gwneud y gwaith mae dad nefol wedi osod allan iddo i wneud. Ond, fel y cwch mawr hynny sydd yn meindio'i fusnes ei hun, mae'n cael effaith ar bawb o'i gwmpas. Mae'r ton yn rwbio'r phariseiaid a'r ysgrifenyddion i fyny'r ffordd anghywir. Mae'n gorfodi'r cythreiliad i alw allan mewn anobaith ac mae'n cynhyrfu'r tyrfa fawr o bobl i'w ddilyn er mwyn ceisio cael ei achau neu i weld trosyn nhw eu hunain, ac mae'n perswadio ei deulu i feddwl bod o wedi colli ei feddwl. Be mae Iesu'n gwneud fan hyn ydy mae'n cymell pobl i ddod i weld. Ond mae gweithredoedd Iesu yn dangos i ni beth yw calon Duw. Ac mae ymateb y bobl wedyn yn dangos beth sy'n mynd ymlaen yn eu calonnau nhw. A byddwn ni'n edrych ar 3 grŵp o bobl yn fan hyn a gweld beth mae ymateb nhw, beth mae ymateb Iesu'n dweud wrthyn am calon Duw. Ffordd ar llwn. Ni'n gweld beth mae ymateb nhw Iesu yn dweud wrthyn ni am eu calon nhw a dweud am y ffordd mae Iesu'n ymwneud gyda'r bobl yn dweud wrthyn ni am galon Dduw. Cue the scene. Dwi'n siŵr bod chi wedi gweld ffilm neu wedi gweld rhaglen teledu gyda rhywbeth fel hyn yn digwydd. Mae cymeriad yn cyrraedd eu cartref yn y nos. A maen nhw'n gweld bod y tŷ yn llawn yn barod. Mae pobl yn dal mwg o de, pawb yn dal cwpan. A mae pawb yn edrych ar y cymeriad wrth iddo ddod mewn trwy drws. Chydig bach fel hyn. Un eyebrow wedi codi, pen wedi troi'r ochr, yn edrych yn driennus dros ben arno. A wedyn mae arweinydd y grŵp yn dod ato a mynd, Johnny, dyn ni'n dy garu di'n fawr iawn, ond ... Intervention. Mae grŵp o bobl yn dod i dorri ar draws, i stopio rhywbeth yn mynd yn wrong. Falle maen nhw'n dweud, ti'n gwario gormod arian ar coffi, neu ni ddim yn hapus efo sut ti'n treulio'r amser di, neu beth bynnag yw'r problem mawr yn ei bywyd nhw. Maen nhw'n dod ac yn eistedd yna i geisio sortio yr isiw. Fel arfer hwn yw'r cam olaf cyn i unrhyw beth drastig gorfod digwydd. Neu fel yna dwi wedi deall i beth bynnag. Dwi byth wedi bod mewn intervention neu beth wedi clywed am un yn digwydd yn y wlad yma. Falle bod yna just yn Hollywood maen nhw'n mynd yn ei blaenau, ond dyma'r sefyllfa dwi'n dychmygu yn adnod 21. Mae teulu Iesu'n troi fyny, yn barod gyda'i wynebau yn driennus, yn cario ei mygiau o de, ac maen nhw wedi paratoi y lein. Iesu, dyn ni gyd yn dy garu di lot fawr iawn, ond dyn ni'n poeni am y dorf fawr o bobl sydd yn dilyn ti o gwmpas i bob mam. Ond i pethau ddim cweit yn gweithio allan fel maen nhw'n dychmygu, dwi'n meddwl.
Di Marc ddim yn sôn, nes I ddim darllen am unrhyw mygiau o de, neu am unrhyw pennau wedi tiltio chydig bach. Nid fel yna, dyn ni'n gweld ti. Maen nhw'n cyrraedd, a mae hybab o bobl o gwmpas y drws yn barod ac yn mynd at Iesu. Dyn nhw ddim yn mynd at Iesu'n dawel I ceisio cael gair I glis yn dweud, excuse me, ti draw fan hyn I gael rhywbeth. Mae adnod 31 yn dweud, maen nhw'n anfon at Iesu I walw. Maen nhw'n dweud, excuse me, stopio beth ti'n gwneud, ted allan at ni fan hyn. Mae cwestiwn chydig bach o'i motif nhw fan hyn. Ydyn nhw'n mynd at Iesu I geisio arbed Iesu, achub fo o'r problemau sydd yn mynd I ddod ar y gweill. Oherwydd, spoiler alert, falle bod rhain I chi heb darllen as diwedd Marc, mae'n siŵr bod dipyn yn chi wedi. Mae Iesu yn marw ar y groes. Mae rhywbeth yn mynd o chwith, a felly mae yna rhyw ddadl i'w wneud bod y bobl yma, bod teulu Iesu yn ceisio I arbed o'r trafferth mawr sy'n mynd I ddigwydd. Neu falle bod nhw yn ceisio achub nhw'i hun, neu teulu, neu enw y teulu, rhag y difrod bydd yn dod o peth amharchus hyn yn digwydd yn nhw. Mae'n hawdd iawn dyddiau hyn hyd yn oed I ddychmygu teimlo embaras dros aelod o'r teulu sydd ddim yn ffitio'r mold, y ddafad di. Heb sôn am 2000 o flynyddoedd yn ôl pan oedd pobl yn byw mewn diwylliant oedd yn credu lot mwy mewn gwarth a parch. Gallai gyd ymdeimlo gyda nhw fan hyn. Mae'r teimlad I ceisio osgoi embaras mewn teulu yn eitha cryf. Ond y reality ydy, dyw teulu Iesu heb ddeall y sefyllfa o gwbl. Mae nhw'n credu ei bod wedi colli arno'i hun yn llwyr. Ond ydyn nhw wedi cymryd eiliad I edrych ar beth mae Iesu'n I wneud go iawn cyn martio lawr yna I roed stop ar yr holl beth. Mae fel mam yn dweud, dydy Iesu ddim yn cael mynd allan I chwarae ddim mwy. Dim ots beth oedd o'n gwneud, dim ots beth oedd o'n edrych fel mae'n gwneud. Dyma'n union lle maen nhw'n mynd o'i chwith. Maen nhw'n credu bod ganddyn nhw yr awdurdod I roed stop ar be mae Iesu'n wneud. Stopio beth ti'n wneud, Iesu. Fi yw dy fam, fi yw dy deulu di. Mae beth ti'n wneud yn anghywir. Maen nhw'n hollol anghywir. Mae'r ffaith bod Iesu yn ymateb yn dawel ac yn rhesymegol efo nhw yn cadw y sefyllfa o dan rheolaeth. Mae'n dangos y pŵer tawel sydd gyda Iesu, dydy. Dydy o ddim yn mynd yn fluster, dydy o ddim yn colli arno'i hun yn mynd, maen nhw'n meddwl bod fi'n wallgo, sut fath beth? Mae'n gwrthod cael ei lusgo fewn i'r ddadl gwirion hyn. A pwynt syrfdanol yn fan hyn ydy, pwy sydd yn dweud y pethau hyn? Rhain yw brodyr a chwiorydd Iesu. Ac ei fam wrth gwrs, dyma, yr un Mair oedd yn clodfori'r arglwydd a'r enedigaeth Iesu Grist, yn moli Duw bod achubiaeth yn mynd I ddod drwy y babi oedd yn ei grothi. Profiad unigryw, byddai neb arall erioed wedi cael cynt, nac ers hynny. Mae angel yr arglwydd yn dod a siarad I Mair, ond eto welwn ni 30 o flynyddoedd lawr y lein. Mae hi dal wedi anghofio am hynny, a pan mae'n edrych fel bod Iesu'n mynd I gyflawni yr hyn mae'n mynd I gyflawni, mae Mair yn cael sioc. Mae Mair yn anghofio popeth. Mae hi eisiau rhoi stop ar y hyn sy'n mynd I ddigwydd. Pa mor hawdd ydy o i'n llygan ni lithrodd I ar y nod ynddo? I cael ein llusgo I mewn I gors bywyd bob dydd. Da ni'n cael ein galw I roi I osod ein pryd ar y pethau sydd uchod, nid ar y pethau sydd ar y ddeiar. I hoelio ein sylw ar Iesu, awdur a pherffeithydd ein ffydd. Mae'n edrych fan hyn fel bod Mair wedi llithro ychydig. Mae ddim yn gallu cadw I cof yn cofio'r profiadau anhygoel mae wedi bod trwy. A dyma mae Iesu yn cymell hefyd. Y pobl sydd yn cael ei dyrchafu yn y darlleniad ni heddiw yw'r tyrfa sydd yn eistedd ei amgylch. Yn adnod 35 mae'n dweud, pwy bynnag sy'n gwneud ewyllus Duw, y mae hwnnw'n frawd I mi, ac yn chwaer, ac yn fam. A mae'n hawdd I ni ddarllen hwn fel Iesu yn disownio I ddeulu, dwi ddim eisiau dim byd I wneud gyda chi. Ond nid dyma yw fwriad o gwbl. Dyn ni'n gweld yn hwyrach ymlaen yn bywyd Iesu, mae Mair yn ôl yn rhan flaen llawn yn beth sy'n digwydd ar y groes pan mae Iesu yn hongen yna
am yr ymdrech ofnadwy i gael unrhyw anadl i fewn i'w ysgyfaint mwyn siarad, tynnu fyny yn erbyn yr hoelion ar ei freichiau ac ar ei draed. Mae un o'r adegau mae'n arteithio ei hun felly mwyn siarad, mwyn siarad gyda Iowan i ddweud wrtho i ofalu ar ôl ei fam. Mae Iesu yn caru Mair. Mae'n caru Mair go iawn. A felly, allwn ni ddim darllen beth sy'n digwydd fel hyn, fel Iesu yn ffwrdd â hi yn dweud, os da chi ddim yn cefnogi fi, ffwrdd â chi. Dim fel na mae o gwbl. Mae'n gwneud pwynt o pa mor bwysig yw beth mae o yn ei ddweud. Mae'n dangos i ni beth yw blaenoriaethau teyrnos nefoedd. Mae'n dweud wrth y dorf ac wrth ei deulu, mae be mae o'n gwneud yn bwysicach hyd yn oed na'r clymau mwyaf cryf sy'n yn ein cymdeithas ni rwan, ond yn enwedig yn ôl eu cymdeithas nhw. Mae'n dweud fod teulu ffydd newydd sydd wedi gael ar gael i bawb sy'n gwneud yr hyn mae Duw yn ei ewyllysio. Efallai mewn rhai sefyllfaoedd mae galw ar bobl i adael eu teuluoedd yn gyfan gwbl, ond nid condemniad carte blanche yw hwn o bellffordd ac ymwneud a'ch teulu. Wel, be allwn ni gymryd allan o hyn? O'n i ddim faint o'n chi sydd wedi gweld y ffilm The Matrix, rhyw 20 mlynedd yn ôl erbyn hyn. A ynddo mae y prif gymeriad, Neo, mae o'n byw bywyd digon cyffredin. Hyd nes i, mae rwy'n yn pwyntio allan iddo fo bod o'n byw, mae'r byd mae o'n byw ynddi, yn simulation. Dio ddim yn fywyd go iawn, a mae rhywbeth andros o wael yn mynd yn ei flaen. A mae byd go iawn yn digwydd tu allan i'r byd bob dydd mae o wedi fyw. Ac ynddo, mae'r dewis yma'n dod. Mae 2 tablet, 2 pil, un coch ac un gwyrdd. Mae un yn dweud, dyma'r gwirionedd, derbyn hwn a gallwn ni cario ymlaen. Neu, mae'r tablet arall, allai ddim cofio pa ffordd yw par un, y dweud glas neu goch. Mae un ydy anghofio popeth a mynd yn ôl i fyw bywyd cyffredin. Sticio dy ben yn y tywod a fi ddim eisiau delio efo hyn rwan. Pa mor dwp bydde fo i fynd, dwi wedi cael rhagolwg o beth sydd yn digwydd, dwi wedi cael rhagolwg o beth sy'n mynd ymlaen go iawn, ond dwi eisiau anwybyddu hwnna i gyd a mynd nôl i byw y bywyd cyffredin diflas, pan mae'r peth erchill yma yn mynd o'i gwmpas o'i bryd. Sut sy'n gallu mynd yn ôl i coginio microwave lasagna pan ti'n gwybod bod y byd i gyd yn dod i ben? Mae'r hymdrym o bywyd cyffredin mor gryf yn dydi. Mae fel cors glidiog yn ein llusgo ni lawr. Mae fel petai ni yn ein bywydau ni yn gallu cymryd y tablet glas neu tablet coch pa bynnag ydi o, i'n danfon ni nôl ar fore llun i anghofio am y bywyd ysbrydol hwn sydd tu hwnt i'n 5 synwyr ni. Mae'r mundane yn gallu cadw ni rhag cyflawni'r hyn mae Iesu eisiau ni wneud. Mae rhaid ni ddewis yn ddyddiol i ddilyn Iesu. Does na neb yn immune o hyn, nag oes? Ni'n gweld, mae Mair, yr un oedd wedi cario Iesu, yn gwneud yr un camgymeriad. Os mae hi'n gallu gwneud hynny, gallwn ni wneud o hefyd. Mae rhaid i ni weddio am y bara beunyddiol hynny. Ddigon i ni gael ni trwy'r dydd ac i ddewis yn ddyddiol i godi ein croesau ni ac i ddilyn Iesu. Mae Effesiau 2 oedd Aron wedi darllen cynt yn dweud wrthyn ni, ymhlith y rai hynny roedden ni i gyd unwaith yn byw yn ôl ein chwantau dynol ac yn porthi dymuniadau'r cnawd a'r synhwyrau. Yn sownd yn y mundane, heb unrhyw beth arall i wneud. Ond rwan, mae wedi gwneud ni'n fyw yng Nghrist, i fyw bywyd o weithredoedd da mae Duw wedi trefnu ni ers y dechrau. Sut mae hynny'n edrych i ni heddiw? Heb y Iesu cig o gwaed yn cerdded ar y ddeiar gallwn ni fynd a disturbio ei ginio ag eistedd ar y llawr o'i flaen. Wel, fel petai mae'r cwestiwn yma'n cael ei godi yn naturiol gan y testun, mae Marc yn mynd ymlaen i ddangos hyn yn damhegion Iesu byddwn ni'n gweld yn y pennod nesaf. A mae'r pawb sy'n ysgrifennu y Testament Newydd yn mynd ymlaen i egluro beth mae bywyd Cristion yn edrych fel
yn cadw ein llyged ni, nid ar y pethau mundane, nid ar y treth, nid ar beth ni'n mynd i gael i swper, nid ar y dishwasher, nid ar yr hwfro, sorry Magli, sensitive subject, nid unrhyw beth fel yna, ond i hoelio'n llyged ni ar yr arglwydd Iesu, i edrych arno fo a bydd y pethau yn cwmpas ni yn mynd i ffwrdd. Ond beth felly am y dorf, grŵp rhif 2? Sut mae Iesu yn ymwneud â nhw, a beth yw eu hymateb nhw i Iesu? Wel, yn yr un modd â'r teulu, maen nhw'n ymgasglu ato oherwydd bod nhw wedi clywed, neu falle bod rhai o'n hyd yn oed wedi profi, beth mae Iesu wedi bod yn gwneud. Mae'n bwrw allan cythreiliaid, iachau y cleifion, herio'r awdurdodau crefyddol. Ac mae ymateb y dorf i weld hyn ydy i geisio gweld Iesu dros nhw eu hunain, i weld beth sydd yn digwydd. Mae adnod 20 yn disgrifio nhw'n ymgasglu o'i amgylch. Nid mewn ffordd parchus, nid fel ciw hir o bobl yn aros am autograffs, yn hytrach falle mwy fel torf cae pêl-droed. Maen nhw i gyd eisiau bod yn agos. Sdim trefn, sdim o ti oedd yma gyntaf, maen nhw i gyd eisiau cael cipolwg ar Iesu, felly maen nhw'n gwasgu o'i gwmpas o. Maen nhw reit yna. Nes bod Iesu yn gorfod ochr gamu fewn i cwch yn digwydd yn adnod 9. Dydy Syriol ddim yn licio pryfaid cop, a dwi'n meddwl bod llun gyda fi i gael fan hyn. Wel, fi'n nabod fy ngwraig chydig bach yn well na hynny, na i ddim rhoi llun y precopyn ar y wal, falle bydd rhain o'ch chi'n cael eich trigro neu beth bynnag gan hynny. Ond pob tro mae Syriol yn gweld precopyn yn y tŷ, mae galwad Sam, neu weithiau chydig bach mwy panici na hynny, i ddod i ddelio gyda'r precopyn. Ac ar ôl yr haf poeth gafon ni, dwi'n mwyn gwybod os oedd yr un peth yn eich tŷ chi, ond dechrau mis Medi, pan oedd y tywydd droi ychydig bach am y tro cyntaf, roedd precop yn bob man yn doedd. O'ch chi'n troi rownd, ond ein arall wedi dod mewn trwy'r ffenest. Dwi'n mwyn gwybod sut o'n nhw wedi dod i mewn, ond o'n nhw rhywsut yn dod mewn. Roedd y dorf yma, yr un fath ar precop yn mis Medi, yn troi fyny ym mhob twll a chornel o'r tŷ, i gyd mwyn dod allan o'r oerfel. Ond yn hytrach yn yr oerfel, maen nhw eisiau gweld Iesu. Maen nhw yn bob man. A mae adnod 20 yn dweud nes ei bod methu hyd yn oed methu cymryd pryd o fwyd hyd yn oed. Dwi'n yn gwybod amdano chi, ond pan mae rhywun yn cadw fi i ffwrdd o'n bwyd i, mae'n gwneud fi chydig bach yn grumpy, chydig bach yn hangry. Mae 2 o fois bach yn tŷ ni, a maen nhw yn gwybod beth yw bod yn hangry. Maen nhw'n dilyn ar ôl fi, pan dwi ddim yn cael bwyd, mae'r fuse yn mynd yn llai. Ond nid dyma dyn ni'n gweld gyda Iesu. Mae o'n andros o dyner gyda nhw, yn dydy. A fel mae'n sôn yn Matthew, mae'n tosturio drostynt oherwydd mae'n ei gweld nhw fel defaid heb fugail. A nid yn unig mae'n ymwneud yn dyner gyda nhw, ond mae'n ei gwahodd nhw i fewn i'r teulu. Dio ddim yn just mynd, sorry guys, fi angen 5 minutes just i cael snack bach a wedyn na i ddod nôl. Nid yna o gwbl, mae'n ei gwahodd nhw i ddod ato ac i fod yn rhan o'i deulu. Da ni wedi ystyried yn barod ochr teulu Iesu a sut bydden nhw wedi gallu teimlo bod nhw wedi i gwthio i ffwrdd. Ond dychmygwch o'r ochr arall. Dychmygwch bod yn rhan o'r dorf hynny ac yn dweud, y pobl yma, chi sy'n eistedd o'n cwmpas chi yw rhan o'm teulu. Yr union bobl sydd yna yn annoying yn stopio fo rhag gallu cael bwyd hyd yn oed. Mae'r gwahoddiad yna yn andros o gryf yn dydy. Mae Iesu'n agor y drws yn groesawgar iawn i bawb ar draul beth mae eisiau neu hyd yn oed angen gwneud mwyn gallu lleihau y bwrdwn sydd arnynt. Nid mwyach mae rhaid yn nhw cario drymlwyth y gyfraith, oherwydd mae Iesu yn mynd i cyflawni hynny'n i gorff ei hun. Nid mwyach mae aberthion a defodau diri yn ofynol, yn hytrach i fod yn rhan o deulu'r arglwydd, mae Iesu yn troi ac yn edrych ar y rhai sydd yn eistedd yn gylch o'i gwmpas, ac mae o'n dweud, dyma yw fy mam am brodyr am chwiorydd i. Pwy bynnag sy'n gwneud ewyllus Duw. Dyna sydd ydy'r croeso sydd ar gael ynddo. Yn aml mae pobl yn licio darlunio Duw fel
rhywun person creulon, fel bachgen yn llosgi morgrig gyda chwyddwydyr, neu rhywun yn aros, neu athro cas yn aros i chi, wneud camgymeriad mwyn gallu danfon chi at y prifathro, mwyn gallu cosbi a pwyntio bus. Nid felly yw'r arglwydd nag e. Salm 103, trigarog a graslawn yw'r arglwydd, yn araf i ddigio a llawn ffyddlondeb. Mae'r gwahoddiad yna hyd yn oed heddiw yn dydi. I unrhyw un sy'n teimlo'n sownd yn ei bywyd bob dydd, diflas, di-ddiwedd, yn unrhyw un sy'n teimlo'n drymlwyth o dan beichiau cyfrifoldeb, sy'n teimlo'n all nhw fyth fod yn ddigon da. Does dim angen unrhyw defod, does dim angen aberthu unrhyw anifail. Mae Iesu yn dweud wrthyn ni yn adnod 28 yn wir rwy'n dweud wrthych. A mae hwnna'n signpost, mae hwnna'n dweud, mae hwn yn rhywbeth pwysig, mae rhaid i ni sylweddoli ar hyn. Mae'n ei bwysleisio. Mae ddeir popeth i blant y ddeiar, eu pechodau a'i cableddau, pa bynnag fyddent. Beth bynnag yw'r pechod, beth bynnag yw'r peth hyn, sydd yn eich atal chi rhag fynd at Iesu, dydy o ddim yn barrier o gwbl. Mae pob peth yn gallu cael ei faddau. Does dim tu hwnt i sgôp Iesu. Yr hyn sydd angen i ni dderbyn, y maddeuant pechodau sy'n cael ei gynnig yn rhad ag am ddim i unrhyw un bydd yn galw ar enw Iesu fel y arglwydd a Meseia. A dyma y brenin dwi eisiau plygu glini ynddo. Un sy'n gofalu ar ôl ei bobl. Un sy'n croesawu crwydryn i fewn at y bwrdd bwyd, hyd yn oed pan mae ei ginio'n mynd yn oer. Un sydd ag amser i'w bobl yn gwahodd unrhyw un i fewn i'w deulu ac yn gofalu ar ei ôl. Dyma yw'r math o frenin dwi eisiau dilyn. Ac yn ola felly, yr ysgrifenyddion. So far, ni wedi edrych ar y dorf, the good. Teulu Iesu sydd yn ymateb yn wael iddo, the bad. A nesaf, dyn ni am edrych ar ysgrifenyddion y gyfraith, the ugly. Dyma lle mae'r llanast yn dod go iawn. Maen nhw'n dechrau gyda'r un pwynt data a phawb arall. Maen nhw'n gweld Iesu yn iachau, yn bwrw allan cythreiliad, yn sefyll yn gadarn dros gwirionedd, yng ngwyneb lu traddodiadau crefyddol. Ond mae'r ysgrifenyddion yn ymateb yn wael. Allan eto dechrau 22. A'r ysgrifenyddion hefyd yn dod ato. Oedd wedi dod lawr o Jerusalem. Roedd yn twythau'n dweud, a mae Beelzebub ynddo. A trwy bennaeth y cythreiliad mae'n bwrw allan gythreiliad. Yn gyntaf, nodwch o le mae nhw wedi dod. Yn Marc 3, mae'r spotlight Marc dal i gael yng Galilea, yn ardal gogledd Israel. Ond mae'r ysgrifenyddion wedi dod o Jerusalem, sydd i'r de, sydd tua 70 milltir i ffwrdd. I fi, sydd yn gallu gyrru ac yn mynd i'r wlad, byddwn ni ddim yn cymryd taith 70 milltir ar drop of a hat, byddwn ni ddim yn lle sy'n 70 milltir, 50 i Gaerdydd, o byddwn ni ddim yn mynd i Gaerdydd just pnawn yma achos bod fi eisiau, byddwn ni'n mynd i siop yn Caerdydd, mae siop i gael fan hyn. A meddyliwch hynny, 2000 o flynyddoedd yn ôl, dim car, falle asyn, ond siŵr o fod nhw wedi cerdded 70 milltir. Ddim yn daith da chi'n cymryd heb meddwl amdano fo, heb paratoi. Mae hyn yn dangos fod lefel alarwm sefydliad cyfryddol wedi dechrau codi. Mae fel yr heddlu lleol ddim yn gallu delio gyda'r sefyllfa, felly maen nhw'n gofod ffonio am y big guns i ddod o'r dinas mawr i roi help llaw, a dyma pwy sydd wedi dod. Ond, yng ngwyneb yr hyn maen nhw'n gweld, does dim llawer allan nhw'n neud, nag oes? Does dim allan nhw'n neud mewn gwirionedd. Tria dweud wrth y person oedd ddim gyda llaw ar dechrau'r wythnos, ond sydd rwan efo llaw, nad oedd ddim byd wedi digwydd. Dwi'n meddwl nawn nhw ymateb yn dda i chi. Dyma ni'n gweld yn dechrau penod 3. Rwy'n â llaw ddiffrwyth yn cael ei achau. Dwedwch wrth y person hynny, nath o ddim digwydd. Oedd ti wedi gwneud camgymeriad. Nes ti fyw 25 mlynedd o dy fywyd i efo manneg fel llaw, ond rwan mae gen ti llaw iawn, digwyddodd o ddim. Neu person oedd yn ddall, sydd rwan yn gallu gweld. Neu y person oedd o dan rheolaeth cythral sydd wedi cael rhyddid. Mae'r pobl yna wedi gweld y gwirionedd. Mae rhywbeth da wedi digwydd iddyn nhw. Dydy o jyst ddim yn gweithio.
Felly, maen nhw'n mynd at, dwi'n gwybod os chi wedi gweld y pyramid yma, dyma tabl o sut i ymwneud neu sut i ddadle gyda rhywun. Ar y gwaelod mae gyda chi y lefel isaf o ddadle. Insultio person, yn ad hominem, dwi'n gwybod os fi wedi dweud hwnna, ad hominem, na i adael i Nigel gyfieithu hwnna, attack. Ymosod ar person, ymateb ar personoliaeth neu agwedd y person mwyn disodli ei dadl nhw. Ac ar y top mae gyda chi siarad a tanseilio'r ddadl ei hun trwy tynnu y ryg allan o'i dan fo. A dyma dyn ni'n gweld y Phariseiaid yn wneud. Maen nhw yn mynd yn syth at ymosod ar person Iesu. Dyn nhw ddim yn gallu ymosod ar be mae'n gwneud, dyn nhw ddim yn gallu ymosod ar sut mae'n gwneud o. Yn hytrach, maen nhw'n gofyn mynd yn syth at Iesu, reit ar y gwaelod, a basically dweud, he's an idiot, he doesn't know what he's talking about. Mae o'n gwneud hyn trwy nerth y cythreiliad. Nhw ddim yn licio be maen nhw'n weld. Mae'n bygwth eu ffordd nhw o fyw. Mae'n mynd yn erbyn yr hyn maen nhw wedi rhoi eu holl bywydau iddyn nhw. A dyn nhw ddim yn barod i golli ar yr investment yna. Felly, os mae rhaid i Iesu golli mwyn i ni ennill, so be it. Os yma Iesu'n ymwneud gyda nhw, wel, mae'n ymwneud gyda nhw'n blaen. Dio ddim yn anwybyddu nhw, dio ddim yn trin, yn soft. Mae'n mynd yn syth atyn nhw. Mae'n galw nhw i roed stop ar y nonsens yma'n syth. Yn yr adnodau nesaf, mae'n mynd ati i tanseilio'r holl ddadl. Dio ddim yn mynd yn ôl a dweud, o, da chi ddim yn gwybod beth chi'n sôn am. Chi yw'r pobl dwp, edrych ar y dillad sili da chi'n gwisgo. Na, mae'n mynd yn syth at y dadl maen nhw wedi droi ac mae'n ei tanseilio yn dismantlo fo yn llwyr, heb suddo i'w lefel nhw o ddadle. Os bydd teyrnas yn ymrannu yn erbyn ei hun, ni all y deyrnas honno sefyll. Ac os bydde unrhyw'n yn gwybod gwirionedd y geiriau hynny, dwi'n credu na'r Iddewon yw'r rhain. Mae hanner a mwy o'r Hen Testament yn sôn am hanes teyrnas nath ymrannu yn erbyn ei hun. A pa mor hyn nath o sefyll, ddim yn hir iawn. A dyma yw'r teyrnas maen nhw'n ceisio cael yn ôl. Mae Iesu fel hyn, fel rhyw judo master yn dydy. Maen nhw'n dod ato, swingio mor galed a maen nhw'n gallu gyda clumsy swipes. A mae Iesu, ochr gamu, a tynnu nhw lawr yn defnyddio'u grym nhw hynny. Mae'n defnyddio y dadl gwirion maen nhw'n codi mwyn i dinistrio neu hun. Mae'n defnyddio hyn ac yn ychwanegu iddo. Mae'n pwyntio allan yr hyn mae wedi bod yn sôn ac yn gwneud. Mae o'n dangos gyda'i weithredoedd bod o'n gyda meistrioldeb dros y cythreiliad. Mae'n ei bwrw nhw allan ac yn fan hyn mae o'n dweud gyda geiriau bod ganddo awdurdod dros yr un drwg. Oni bai bod yr un drwg wedi clymu fyny, sut byddai'n bosib i Iesu, a ni'n gweld y disgyblion yn mynd ati hefyd, i fod yn ysbeilio ei dif, i fod yn taflu'r cythreiliad hyn allan. Bydd Iesu yn sathru ar ei ben, mae'n dweud. Mae'r diwedd yn dod. Ac wrth allan hyn fan hyn, mae'n rhoi rhyw fflach i ni o natur go iawn Iesu. Tra oedd yn cerdded ar y ddaear, mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, fe ddarostyngodd ei hun gan fod yn efydd hyd angau ar y groes. Neu, oedd Aron yn gofyn i mi, os unrhyw caneuon wyt ti eisiau sôn, eisiau cynnwys heddiw. A'r unig dwy gan oedd gennau oedd can plygain a carol, felly ni'n meddwl, mae wedi oeri chydig bach, ond na i ddim cweit cyflwyno'n yn ôl yn mis Hydref. Mae'r can plygain yn dweud, diosgodd Crist ei goron o'i wirfodd. Mae o wedi dod i lawr o'i ysblander nefoedd, roi corff cig a gwaed ymlaen, ac mae'n cerdded o gwmpas i bob intents and purposes. Mae'n edrych fel person cyffredin. Yn amlwg mae rhywbeth special o'i gwmpas o, oherwydd mae'r tyrfaoedd i gyd o'i gwmpas, ond ni ddim yn ei weld o yn llawn. Ac am eiliad yn fan hyn, mae'n rhoi fflach i ni o'i lawn statws yn cael ei ddatgelu. Fo yw, mae o dal yn cant y cant yn dduw, mae Carol arall yn dweud yn Saesneg, veiled in flesh, the Godhead see. Mae'n pwyntio allan, mae o bod o yn edrych fel person cyffredin, mae o dal gyda'r grym a'r pŵer ac awdurdod i gyd o dan y natur dynol hynny. Ei natur go iawn fel y brenin sydd gorewch pob brenin arall.
A dweud I gwir, mae chydig yn rychrynllyd yn dydi. Cael ein atgoffa o rym rwy'n sydd mor dyner gyda pobl. Hwn yw'r un Duw, yr un brenin, yr un person oedd yn eistedd yn ystafell yno yn gwahodd pobl cyffredin i ddod a torri ar draws i prydau o fwyd sy'n sôn amdano nhw fel teulu. Dyma'r un brenin sydd gyda'r awdurdod dros pob peth. Yr un brenin, yr un Duw a gyda gair yn unig a creodd popeth yn y bydysawd. Meistr pob peth, ond yn edrych fel person cyffredin. Ond yn fan hyn, drwy siarad gyda Pharisëer fan hyn, mae'n deud, wyt ti'n gwybod pwy ydw i go iawn? Mae gen i fi awdurdod dros y bywyd ysbrydol i gyd, dros bywyd cyffredin i gyd. Fi yw brenin pob peth, a dyma yw'r accusation ych chi'n rhoi yn erbyn fi. Fy mod i yn gwneud hyn trwy rym yr un drwg. Pa mor wirion ydyn nhw i wneud hynny. Maen nhw wedi cael eu dallu gan eu ambition, gan eu bywyd arferol nhw yn llwyr. Dyma yw'r person mae'r ysgrifenyddion a'r Pharisëed yn ei wrthod. Un sydd mor dda, mor berffaith, mae'n rhaid gwneud celwyddau amdano mwyn ceisio sgorio pwyntiau. A dyn ni'n gweld lle mae'r llwybr yma'n arwain. Yn adnod 6 o Marc 3, mewn interaction gwahanol mae Iesu'n cael gyda'r Pharisëed. Mae'n dweud hyn, ac fe aeth y Pharisëed allan ar ei hunion a chynllwyn gyda'r Herodaniaid yn ei erbyn sut i'w ladd. Dyma dau grŵp o bobl bydda byth yn ymwneud gyda'i gilydd. Meddyliwch am y dde a'r chwith gwleidyddol ar y funud, bydden nhw byth yn cael ei gweld yn gwneud unrhyw beth gyda'i gilydd, ond i'r extreme. Pobl oedd yn eisiau teyrnas Israel ar wahân, a pobl oedd yn dweud, nawn ni sticio gyda beth mae'r Rhufeiniaid yn ei wneud, nawn ni, throw a lot in with them. Dyma pobl bydde ddim yn gweld llygad wrth lygad am ddim byd, a maen nhw'n dod at ei gilydd mwyn gwneud beth. Rhywbeth da, rhywbeth noble, na, mwyn cynllwyn i ladd person. Bydde ti byth yn gallu gweld nhw'n gweithio gyda'i gilydd, ond mae'n dangos beth sy'n mynd ymlaen yn eu calonnau nhw, bod nhw'n mor barod i wneud hynny. Maen nhw wedi dechrau lawr y llwybr hyn, sy'n dinistio'r hyn maen nhw'n gwerthfawrogi mwyaf, peth fwyaf gwerthfawr iddyn nhw. Marc 8:35. Oherwydd pwy bynnag a fyn a gadw ei fywyd fe'i cyll, ond pwy bynnag a gill ei fywyd mwyn yr efengyl fe'i ceidw. Pa elw a gai ffrwyn o ennill yr holl fyd a phorffedu ei fywyd. Dyma maen nhw'n gwneud yma'n hyn. Maen nhw'n cadw beth maen nhw'n meddwl sydd yn werthfawr, ond yn cael gwared o'r peth mwyaf prydferth, peth mwyaf perffaith sydd ar gael. I gyd maen nhw'n gwneud ydy rhyddhau yr holl defodau, rhyddhau ag edrych ar beth sy'n digwydd go iawn a trystio yn Iesu Meseia. Mae Iesu'n sôn, disgrifio ei hun fel y congl-faen. Ac yn Mathew 21:44, y sawl sy'n syrthio ar y maen hwn fe'i dryllir. Maen nhw'n cael ei difrodi, cael ei brifo, mae'n rhaid i ollwng popeth mwyn dilyn Iesu. Ond pwy bynnag a syrth y maen hwn arno fe'i maluriau. Mae'n dod lawr gyda grym anhygoel. Os ydych chi ddim yn ymwneud Iesu, os ydych chi ddim yn derbyn y maddeuant pechodau sydd i gael ynddo, os ydych chi ddim yn derbyn Iesu fel y brenin tynner hynny, rhyw ddydd byddwch chi'n gwynebu fo fel y brenin hwnnw sydd gyda awdurdod dros pob peth. Brenin yr holl bydysawd, ddim yn un i gymryd yn ysgafn o gwbl. Mae'r tystiolaeth yno i bawb. Dyma Iesu, yr un da, yr un sy'n iachau, yr un sy'n maddau a sy'n estyn croeso i bawb i fod yn rhan o'i deulu. Ydyn ni'n gallu dweud, ydyn ni'n gallu bod mor hi a dweud yn bod yn agenda ni, yr hyn dyn ni wedi bod yn rhoi yn egni ar wahân o Dduw, yn well na'r hyn mae'r Iesu'n ei gynnig fel yr ysgrifenyddion. Neu, ydyn ni'n gallu cael ein dallu gan o fidio'n diflas y byd hwn a'r bywyd bob dydd, nes bod ni'n yn ddall i'r hyn mae Iesu'n ei gynnig, neu'n ceisio gwneud, fel mae teulu Iesu yn gwneud fan hyn. A nodyn fan hyn, ni'n gweld bod nhw'n cael ei adfer yn ôl, dydyn.
Dydy o ddim yn ddiwedd y byd os ydych chi yn cael eich llusgo, yn cael eich dallu. Troi yn ôl at Iesu yw'r ateb i hynny. Neu, dyn ni'n barod i roi popeth i un ochr i ddod ag i eistedd yn gylch o'i gwmpas, i ymwrthod a phopeth arall a hoelio'n sylw at frenin brenhinoedd, yr un fwyaf grymus sydd ei gael, ond eto sydd yn ein croesawu ni ato fel y teulu agosaf sydd. Dwi'n gwybod pa un byddwn ni yn hoffi gwneud, a dwi'n gobeithio bod chi'n gallu dewis yr un modd. Nawn ni weddio cyn troi at yr arglwydd mewn can.